Tibi utoma kabizaniye mbanana rusha. Ibyo bihuzu byose maze kumesa ngo naho nzaniye izindi mpunzi ndazimesa. None sister. Ariko vraiment ipantaro zibiri kwe. Izuba tyaho gajagara yako sone ushaka. Je mu kwe mfata isabune mese uri ngaho. Sister wawe ni sister wawe. Urashaka gufata nk'umugore wawe sindi umugore wawe. None simwe mwirukanye umukozi ngo akazima kishobore. Ahubwo gena ugurira umuntu. Je nimo ndameza ngo cyamaguruka ngaha nawe wicaye ngaho atanu kuri uri murana kuragira nawe umuguru. Yabandi nibo bafise basita nawe twebwe twarahombesheje. Ni sawa. Sawa. Washaka akazi mwadufasha akazi? Akazi. Dodo. Ngwano. Hano bashaka akazi karahari. Oya mama yavuze ko atamutuza akeneye. Muwaheruka baramwirukanye. Mva na mahego office. Witwande none? Nijue kanyana, kanyana, kanyana. Umwichi mawamba nye mwishi. Ijoro ryanje ryanse guca. Uru rugendo ni rurerure no kurindana niwe. Ni sawa. Sawa nyene. Ugarutse kugorana? Ugenzwa n'amazi. Nukuri mama aragwararenje nayo ngarutse no udufasha kandi wowe. Nayo nabahaye ntimurayampa. Mugango mushaka ndi mafaranga. Je ntango zibiri no shobora gutunga. Nukuri dufasha nukuri dukupe wowe gukora. Nakubwiye ko atango zibiri no shobora gufasha ni waba wumva urumva cya buri bitwi byawo nta nubwo byumva. Nababandi nari nkwiye kwitura umubabaro. Bamwe nkwiye gusangira nabona numya nyitayo. Iyo ngize ngo nzamure ije njanje barazivya. Ichompa imvura ikagwa, imizi igatemba izingana. Nabona amazi yafunze umutima ugashira inyota. Uyu mwanya ni muremure, ibihe birakomeye.
duhiga mwanga utubona tudukwiye ugushimira Imana kubana usonda turonse kubera sitwahari manye n'umurima yavuze uko utamurisha amahera yiwe nabyo barage ntuzorabuka none mwana ubona tugiye kuzobaho gute naho twahora dukura utwo turya rimwe bagira bahatwake none mama kuva nakagusabiye hose unyemera ngende mu gisagara waravyanse ariko ubona tuzobigenza gute gico nasaba nuko wampuruhusha nkagenda kuko ndabona ubuzima buragoye mwana reka tubanze duhangane n'ubuzima abenshi bagiye mu gisagara ntibasubira kubika imiryango urabona ko ari we nari nsigarana icyo gituma rero ubanza kurindira ukagira amagara meza urabona ko umaze iminsi ndwaye mama ugize icyo unyibutsa mbega byagenze gute kugira papa dusige habaye iki mwana reka tubanze duhangane n'ubuzima ibyo kumbaza ibya papa we nabyo nzoba ndabigusigurira niba umuntu akuze ubu uracyari umwana sibyo ndabona unafise n'inzara ndabusimbire mu nzu ugendere akajya akantu gashirira mu ntugu urafungura mukure kiri guhangayika cyane kuri papa wawe aho kwihangana k'umwana w'umuntu kugera niho ngeze hamwe atabyuze igiro nsigaranye atari ivyo kumana yonyene mana yanje mfite ubwoba mana yanje ndananiwe mana yanje mfite ubwoba takwinginze mfasha uyu mwanya ni muremure ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kumere muri bibihe kugeza mbonye umutima wanje shoboza mana kwihangana mama nawe ahari ndiyorohewe na baba ndi nari nkwiye kwitura umubabaro bamwe nkwiye gusangira nabo nta n'umwe nitayeho iyo ngize ngo nzamure ijwi ryanje baranzivya shumva imvura ikagwa imiziga atemba izingana nkabona amazi yafutse umutima ugashira inyota uyu mwanya ni muremure ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kamere muri bibihe kugeza mbonye umuryango wanje shoboza mana kwihangana none si wewe wabivuze ati mba magara ndakwitaba abarushe n'abaremerewe banyikoreze imitwaro yabo nizigiye abana b'abantu ariko ndaco bamariye mana yanje ndakwizeye nukuri ndakwizeye ko nzabona umuryango yeah.
Jora kumengo ntumerewe neza niki? meze neza. Oya ntumerewe neza kuko siko wari uzinduka umeze. Mbe papa je hari igihe nibaza ko ntameze nk'abandi bana. Habaye ikiga mwana? Je nta mama mfise. Erega nanje ndamukumbuye mama. Jorane mwananje, ndumva neze ko mama umukumbuye kandi na mukuru wawe aramukumbuye, ariko kandi na jewe ndabakumbuye. Uribuka ko nagiye kubarondera nkabura hose, nkaza kuronka amakuru mu nyuma y'uko bahavuye bagira isanganya inzigasha bakagiramo. Mama aracari umutima wanje ntuyumvisha. Umuvyeyi wanje aracari. Nuri kwateza akajagari ngaha. Ronderane. Shaka akazi. Hari itangazo wabonye rivuga ngo dukeneye umukozi. Magutiri yagusumba nta kazi gahari. Aya mabuja ni mu mpaka. Wiravye ubona wakora ngaha anye. Jorane n'iki kumanga ko N'uyu mbona umenga avuye mu mwavu ngashaka akazi. Nombe ko atari akazi gahari. Kari. Be papa nk'utu mutwaye he hasuko. Ubu usanga ari umurozi. Muko witwa gute? Nitwa Kanyana nkamba ku mutumba wa Bugera nkanje kurondera akazi. Ibugera hariya anzi hariya. Okay. Hanyuma jo ucumwakira, ucumwereka muri douche yoge, ucumuha impuzu, ucumuha n'ibirato. Hanyuma uraza kumwereka ivyo akora. Ujye umuntu arahavaca. Mutware muri douche, umwereke yoge uze kuraba ko ataza guca. Nakazi ngo tugendeye muko. Kanyana! We Kanyana! Koze by'iminsi umanga ntete. Washaka Kanyana nyakunyana na hapi. Nya! Ngwa hano. Uriko urakora iki? Ndimo ndateka mu gikoni. Urahisha? Oya. Umviriza zirya mpuzu zanje zihajya mu kadobo. Shugende store unyero zimese ndazikeneye ejo kandi nkiri ko ndateka boss yambwiye asange nahishije. Kanya umviriza. Cyese mvuga nawe uvuge. Ndazikeneye ejo. Gende store zimesura kandi nyaruzi. Basi reka ndazimesura mpejeje hanyuma. Kandi akagabo kawe rero nakananga kuzitora unyero. Hariya kuzitora. Twaziga mpuzu zimesure mbesire. N'abandi
kanyana kanyana umwijima wambanye mwinshi ijoro ryanje ryanse guca uru rugendo ni rurerure nukuri ndananiwe kano gakorwa aho ngana ko kampa aho kwihangana ku mwana w'umuntu kugera nihongeze hamwe atabizi bwironsi ashana basi baragoye ariko ndakeka ni nayo mpamvu kamfata nabi kandi kavyibuha gafise umushiya ingana ikajya bwe misose yose nabonye bane twebwe muhira twigira turonka shaka zangira ibyo ashaka n'ubundi aho inzara yari ingejeje kavyibuha be magari mbona ari abantu babiri ntangaza nta nyina gafise ko barunda ko bagera ngaha nta muvyeyi habe ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kumere muri bibihe kugeza mbonye umutima wanje shoboza mana kwihangana mama nawe ahari ndiyorohewe na babandi nari nkwiye kwitura umubabaro Kanya ni sawa. ni sawa Wahishije? oya Kubereke. nariko ndamesa Walikora mesa. Hari mtu nagusigiye. John sawa. sawa bekanye yagira ubwiye papa nibiki kandi we nakubwiye umaze kwigira intumva ibi bishatse nzobipfura zombura ugutwi nzozimena mushenzi surira mana yanje mfite ubwoba mana yanje ndananiwe mana yanje mfite ubwoba ndakwinginze mfasha uyu mwanya ni muremure ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kumere muri bibihe kugeza mbonye umutima wanje shoboza mana kwihangana mama nawe ahari ndiyorohewe na babandi nari nkwiye kwitura umubabaro bamwe nkwiye gusangira nabo nta n'umwe nitayeho iyo ngize ngo nzamure ijwi ryanje baranzivya shumva imvura ikagwa imizi igatemba izingana nkabona amazi yafutse umutima ugashira inyota uyu mwanya ni muremure bashaka akazi mwadufasha akazi Akazi. kamere muri bibihe kugeza mbonye umuryango wanje shoboza mana kwihangana none si wewe wabivuze ati mba magara ndakwitaba abarushe n'abaremerewe banyikoresha ariko ndacababariye mananje ndakwizeye nukuri ndakwizeye ko nzabona umuryango
Ko tutabamenya mugenzi wa Namaki. Papa wani hari. Papa oya. Usanga hajya higaraje. Niwe mwari murondera. Karibu mvura murindiriye rero. Karibu. Arahava nyaruka. Hari igihe gusa woteba canke ntanazi. Kanyana. Kanyana. Kwan. Ngwagwa suja hesha hana kugire. Yaje mwaje gutotsa. Tera amazi rero. Hari nyarutse. Ascolo ya kumena. Vai giù. Kanya bahan. Kata maji ya. Kalau anak boleh sih kena beli dia dah kah? Kaya ba hano kain? Kujya urasubwenge utembera neza. Cyo bitwaye. Subiza mu kabati nyaruze. Ugera ni ngo barabikeneye. Kamu ini di? Ini juga marahnya. Itu dah selesai. Ya, sudah. wakoropa aha wakoropte ha aha mbona ha aha ubona wakoropte ha wewe basi ko kubikurangira ibintu nk'ibi
Wana ngahana kugize ko. Oya ngahabona nakugize. Kandi shobona nakugize. Aha ni wanyu, aha ni kwa papa. Beka nyamazi ni kula koropesha. Jenje na mvugu karaba nkuko onye. Kandi abakozi b'iyi misi birari kugize. Ni koropesha mata sanguko. Arango kuririza ngaho. Mubira kibiri. Habasa neza. Urari rurira amaraso wewe. Ijoro ryanje ryanse guca uru rugendo ni rurerure nukurindana niwe. Joran, Sa. ibi ni biki? Jana nakubwiye no mukozi wa Zari. Ndabira mara makarengane yagize ndayikara koropara wewe ujya jene mu mutwe ngayikara koropara. Akoropara shira hibyo. Wone wari guca umuko? Jana mukubise kwa ntangu. Wewe ntangu. Aguruka. Joran, sibiza ufata nabe uwundi mwana. Ega papa niwe yasotoye. Oya, ntuzandana. Uyu mwanya ni muremure ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kumere muri bibihe kugeza mbonye umutima wanje shoboza mana kwihangana. Mama nawe ahari ndiyorohewe na baba ndi nari nkwiye kwitura umubabaro. Bamwe nkwiye gusangira nabo nta n'umwe nitayeho. Iyo ngize ngo nzamure ijwi ryanje baranzivya. Shumva imvura ikagwa imizi igatemba izingana nkabona amazi yafutse umutima ugashira inyota. Uyu mwanya ni muremure ibihe birankomereye shoboza mana kwihangana kamere muri bibihe kugeza mbonye umuryango wanje shoboza mana kwihangana. None si wewe wabivuze ati mbamagara ndakwitaba abarushe n'abaremerewe banyikoreze imitwaro yabo nizigiye abana b'abantu ariko ntacyo bamariye. Mana yanje ndakwizeye nukuri ndakwizeye ko nzabona umuryango. Kanya gute?
Ni sawa. Jorane mubanye gute? Tubanye neza nta ngorane. Nanje ciraye nifuza. Jorane. Wa hano. Urewe neza? Yego. Aho ni sawa. Jorane rero. Bijye ntwari ko urujya mwana si vyiza. Ibaze nk'ubu bijye gukora mukorera yaba ari we biriko birakorerwa ngo. Byari kukunezera. Urya mwana utiza kumufata nka mukuru wawe. Umufate neza nawe asubire kuba umuntu nk'abandi. Sawa. Genda rero wibandaniriza ibikorwa vyawe. Imeza shaka wari warampevye. No kubura umwanya shabe. Mama nabonye mwana asa n'umukozi. Kashareka nta mukozi ngaho jya ahubwo twaronse akazi. Ko nabonye umenga n'umwana mwiza. Reka aravurugana nintumva. Oya nawe uratangwa bya bintu byawe. Aho nakagendeye. Ahubwo shareka na n'uryari ndaguha inkora. Byari haje umutipe hano. Nyifu. Sheri ndamugutuye. Ego ibaza umuntu jewe nahabukiye. Ora wamuhabukiye? Amashi urabizi ko ndagukunda kandi uri umugenzi wanje sinareka kuguhanura. Nuko ujya mukobwa namunya si umutima mwiza kandi wowe umufata nabi kweri. Uramujya umutima. Menya ko ari umuntu nk'abandi. Mufate neza. Ibyo n'ibindi byari bikuzanye. Sicyo cyari kinzanye nje no kukuraba ariko simvuze na iyakuzanye urayizi bati nzi usohoke. Okay. Amasawa. Nyenyenyenyenyenyenyenye. Kaharengo uri n'ibyo uje kuvuga. Behani. Wacha ngo habuze chukora. Gamu inzu arajiona kazi ufisa na kwicara. Yero kwicara nakaguka ukagereka ku kandi umwana wa boss. Kaze kwicara. Ubu ndicara nawe ukicara. Yesha simaga mutsi isara sitombere. Ibi iyi umuntu azokunda. Ndandura n'icyo buri. Baba buri musi kwa munyima agaciro kandi nje ndaguha agaciro nka mutonya wanje. Kuri ubu bana mbamba ngahi wanyu bubana yuko umenga je ntari ngaho ubuzima ntibwana yega bwo bandanye. Wamaze. Kandi hagarara. Agarara abana kugenda unyivye. Zo mpuzo watwembereza ipantaro yanje. Mbereza. Ifoto yanje wari twaye he? Ariko waravye ubona mu bintu byose biri mu iyi nzu. Uwo twari ifoto yanje. Ariko wa mukobwa. Atani isoni nyene wumva. Ubu waravye n'ibintu byose wakankoreye. Usimbira no ku ifoto yanje kari yawe. Ifoto ni
Yanze ifoto yanze mpere. Pereza ifoto yanze. Pereza ifoto yanze. Jorane, no, urasubiriye Jorane. Jorane. Kanyana. Kubisanzwe muriko murafiki. Urumva je tuko turafi no foto yanje. Ni yanje. Kiyi foto ariyo muriko murapfa atakindi kibazo mufitanye. Reka mbe ndayigumana. Je papa je buri munsi urambonera ngo ndamurenganya. Papa, papa. Ino foto ariyo papa yanyereye. Turabe iyo foto. Ubonetse zidasa? Solange nibiki ko ariko arera Jorane? Ino foto ariyo papa yanyereye. Turabe iyo foto. Jorahora ndakuzanira iyindi mwana. Ihorere. Jorane. Niraba mwana. Ubonetse zidasa? Chutwingane. We Solange na Jorane. Mwana kwizi foto zisa? Murazibona? Muzozifate neza nkuko nari nazifashe neza. Ntimuzosubire kuzigwanira. Uyu wese afise gwiwe, uyundi gwiwe. Sivyo? Ubu ni sawa? Ntimusubire kurizanya rero. Muriko muragira gute? Aba bana bariko baragwanira ifoto. Hama ncamita kubarondereye. Ndamo rero wamuhaya ifoto tose nitwiza. Nitwiza twose. Nari nimurahisha. Biraje ndashonje. Mukanya birahiye twagira dushire ku meza. Chuza rero muco mubwira ifunguro ndisonze ndako noja kwitembere. Ncamufata ifoto muje kuzibika. Mavyumvise? Muza tuje gufungura. Okay. Solange. Izina ryanje warimenye gute? Nisanga muriko muragwanira ino foto. Narinzi neza yuko atawundi muntu ashobora kuba afise ino foto atari Solange. Uyu rero mubona kuri ino foto ni mama wanyu. Mwebwe muravuka. None si wewe wabivuze ati mbamagara ndakwitaba abarushe n'abaremerewe banyikoreze imitwaro yabo nizigiye abana b'abantu ariko ndaco bamariye mana yanje ndakwisaye nukuri ndakwisaye ko nzabona umuryango Ushaka iki?
Ariyo bareka kusetsa na gusara gutwengeje. Irwari bacamusetsa. Mabuja ni mu mpaka. Nta mabuja ngaho ndi mabuja wawe. Genda ukarondera ahandi izo zose ni inzu. Jorane ni kuri kumara. urabona ko uri wenyine bibaruka. Okay, zeri bye. Be papa nk'utu mutwaye he hasuko. Ubu usanga ari umurozi. Action. Be papa nk'utu mutwaye he hasuko. Ubu usanga ari umurozi. Nya! Ngwa hano. Yego guraseka. Nijanga goma seka ngatenze tungana. Komesura zika mpuzu. Twaziga mpuzu zimesure mbesire. Chara. Awushaka kufata ikintu cyadukinisha biki. Cyari nahenze. Nuture. Murakundanye rero. Sinkunda bugana. Ije rero akuye hariya muntu uzenya ntibisa. Nyanga sinkunda bugana. Beta byagi. Barumvikanye. Murakundanye hageze irasi. no kutanda amaso go muri Murema. Ay, kamiti ndazi. ngana ntwa nibyo tuganira Amaze kureba filime yitwa Rengo. Rengo. Rengo Ijisho rimwe ringana n'umutwe wawe. nungi kujyana nzo ya Rengo. Okay, action. Action. Aha je nakugeza icyaha. Action. Kandi abantu b'umwe n'umucu gasko nagusesa. Nugisho. Jorane oya urayisha sene. Wajana.